Audacity eğitim serimizin 6. bölümüne hoş geldiniz. Size bu bölümde ses efektlerini oluşturmayı göstereceğim arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden hemen programımızın etkiler bölümünün yanındaki oluştur kısmına tıklıyoruz. Ve buradan bir TTMP seslerine tıklayalım. Gördüğünüz gibi burada bir track oluştu. Burada herhangi bir sıra ismi verebilirsiniz. Çok önemli değil şu anlık için göstereceğim için. Buradaki ton sessizlik oranını arkadaşlar arttırıp azaltabiliyorsunuz. Farzı misal ben şurada bir arttırdım. Tamam dedim. Ve şu anda bir dinleyelim nasıl bir efekt oluşmuş. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu şekilde bir efekt oluşturmuş olduk. Tekrardan oluştura geliyoruz. Cıvıldamak diyelim arkadaşlar. Dalga şekli diyor. Buradan testere dişi diyelim. Buradaki frekansı isterseniz arttırabilir, düşürebilirsiniz. Farzı misal ben burayı 1000 yaptım. Burayı da 500 yapalım. Doğrusalda kalsın şimdilik. Videoya o şekilde bakalım nasıl bir efekt oluşuyor. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da bu şekilde bir ses efekti oluşturabildik. Ya burayı çok fazla uzatmak istemiyorum aslında bakarsanız. Burası sizin kurcalayarak istediğiniz bir şekilde ses efekti oluşturabileceğiniz bir bölüm. Burayı elinizden geldiğince kurcalayarak kendi hayal gücünüze göre ve aynı zamanda kendi deneyimlerinize göre istediğiniz tonda, istediğiniz şekilde bir ses efekti oluşturabilirsiniz. Evet arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Umarım video faydalı olmuştur. İşinize yaradıysa, beğendiyseniz çok mutlu olurum. Ve aynı zamanda arkadaşlar videoyu beğendiyseniz videonun alt bölümündeki like butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Eğitim serimizin bir diğer bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.